Oke, ini adalah jalan pergi kampung Purba, orang panggil kampung Purba, yaitu kampung Libang Lama, kampung kami yang kami tinggalkan sebelum kami berpindah di sini. Di sinilah asal usul kami, yaitu kampung Libang Ulu Lama. Saya difahamkan kampung ini sudah ratusan Iya. Nanti kita akan tengok peninggalan-peninggalan di kampung Libang Lama ini. Kata ratusan tahun tuh memang mungkin lah. Pasal kita tengok daripada peninggalan daripada pokok-pokok buah-buahan yang ditanam sudah pencakar langit, sudah punya ketinggian. Jadi macam Gudahing Abidin, Ya. macam trekking ini perlu dinaik taraf juga. Kami bercadang mau dibesarkan lagi kami punya trek ini. Tinggallah keadaan trek ini sekarang nih. Oke, mantap. Kami akan perbesarkan lagi sekurang-kurangnya 5 kaki lagi lah untuk lebar dia. Oke. Untuk kegunaan setiap pelancong yang akan datang melawat di kampung Purba ini. Itu juga Kampung satu Libang. aspek keselamatan. Ya, untuk sedikit keselamatan. Kalau kata budak-budak, dia bawa budak-budak, katingolah kita nih. Jadi perlu dibesarkan lagi trek ini lah, Tuan. Betul. Nah, dulu ini sih jalanan mula-mula ini ya. Jadi sekarang ada inisiatif kampung besar sedikit. Itu dia lah jalanan yang becak. Sekarang lagi musim hujan. Ada percobaan sudah moto. Iya. Moto pergi sini. Sepanjang perjalanan menuju ke kampung Libang Ulu Lama, inilah yang kita akan lalui pokok buluh dia. Pokok buluh, ada juga pokok ketawang lah. Alright. Oh, hujan-hujan nih. Sampai di sini hujan lebat pula. Tapi semangat kami untuk menuju ke kampung Libang Lama. Kami akan redah juga hujan. Tengok nih. Oh. Tengok nih. Hujan lebat nih. Tapi nasib baik kami dipayungi oleh pokok-pokok yang ada di atas kami. Jadi hujan tuh tidak kenal kami sepenuhnya. Ya kawan-kawan, kita sekarang akan menuju ke kampung Libang Lama. Libang Lama kan? Di mana kita akan melihat kampung Purba di sana. Walaupun hujan lebat ini, tapi saya memuji komitmen MPKK dan kawan-kawan yang ada di situ. Ya, sampai lu. Ya, untuk menjadi guide, melihat potensi pelancongan luar bandar yang ada di sini. Jom kita radu saja ini hujan. Batu ini adalah kelebihan daripada batu yang tinggal. Dulu batu ini banyak dengan patung sebesar saya yang pegang lembing. Dipahamkan cerita dia sebelum agama sampai di kampung kami dulu, batu inilah yang kami harapkan untuk menjaga keselamatan di kampung kami ini. Daripada segi keselamatan serangan binatang-binatang buas kah, makhluk halus kah, penyakit batu inilah yang kami harapkan dulu untuk menjaga keselamatan di kampung kami. Itu juga sebelum datangnya agama di kampung kami ini, batu inilah yang kami harapkan untuk dapat membuah-buahkan buah-buahan di kampung kami inilah. Tapi sekarang ini kita sudah beragama, jadi batu ini pun terbiar jadi Sebagai simbol lah kan? sebagai simbol lah yang mengatakan kampung kami ini ada sewujud sudah lama dulu. Inilah batu yang meninggalan. Ada Tuan. Ada banyak nih Tuan. Tapi yang lain dibuang. Sebenarnya batu ini lama, tapi banyak. Tapi kami sudah buang-buang kan. Jadi tinggalnya lagi lah. Tinggalik, panggil tinggalik. Tinggalik kah? Ya kawan-kawan, inilah batu yang menjadi penjaga ataupun pelindung dari kampung dulu. Dan sekarang sudah menjadi simbol dan satu tarikan ataupun produk pelancongan yang boleh diketengahkan sebagai heritage tourism ya. Ya itu dia MPKK Gudahing Abidin. Alright, teruskan jalan. Ini dipanggil batu paset di kampung kami. Di kampung Libang Lama kami, ini adalah tanda dia. Dipahamkan cerita orang dulu, seandainya di kampung kami didapati ada mencuri kerbau, mencuri barang-barang macam kebun, mencuri buah-buahan, dia akan digagak di sini untuk potong jari. Ini adalah bekas pemutung jari ya Tuan. Ini adalah bekas dia.
untuk memutung jari Oh, yang mencuri lah. yang mencuri di kampung kami dulu. Sebelum ada undang-undang lah, sekarang ini sudah ada undang-undang. Dan ini adalah dia punya bekas untuk memutung jari bagi hukuman yang mencuri kerbau, mencuri buah-buahan kampung kami lah. Dipahamkan cerita orang tua-tua dulu lah. Oke, kita pergi pada di sebelah kanan ini pula pejuang Suma Sangat di kampung kami dulu. Dipahamkan cerita orang dulu. Dia akan buat latihan di sinilah. Dia akan daripada sini, dia akan lompat ke sana. Dia akan turun pula di sini. Jadi dia bawa labu untuk latihan dosa Suma Sangat dulu. Untuk perang, latihan kekuatan fisikal dia lah. Kekuatan fisikal dia, dan daripada sini dia akan bawa labu besar. Sadak habis di betul. Oke. Oke, dia akan lompat macam ini di situ. Jadi dia akan turun balik untuk membuat exercise biasanya latihan. Dia akan berlatih. Siapa yang dapat lompat itulah hero lah. Itulah hero tuh. Itulah hero yang dapat lompat. Tapi sekarang ini lompat tinggi dunia pun sudah. Oke, kita sudah melintasi di jembatan gantung yang menyeberangi Sungai Libang. Ini adalah Ya, kita sekarang berada di Libang menuju ke kampung Purba. Hujan lebat ini, tapi tidak mematahkan semangat untuk kita meninjau kampung Purba untuk khazanah pelancongan luar bandar di Tambunan. Oke, kita sudah sampai di Batu Panjang, Batu Tanda, ataupun orang panggil kata Batu Segindai. Oke, story. Belum, kita pergi tengok. Oke, ini adalah dipanggil Batu Segindai, dan mengikut cerita dulu yang mengangkat batu ini seorang perempuan saja, pahlawan di kampung kami dulu lah. Nama dia bernama Sepok nama dia. Jadi tujuan dia untuk mendirikan batu di sini ini adalah untuk menandakan, untuk dia buat tanda jika sekiranya dia dapat satu kepala musuh di kampung kami masa dulu, dia akan buat tanda di sini. Jadi ada lagi tanda-tanda di sini nih, yang tanda dia garis menandakan dia akan dapat satu kepala daripada pihak musuh. Dia akan buat sini walaupun pun tanda-tanda tersebut sudah dipadam lah, sudah terpadam, maka menandangkan masa dia yang dulu lah. Saya tidak tahu berapa tahun yang lepas, 300 tahun, jadi dia punya tanda-tanda itu sudah terpadam lah. Jadi yang ada sikit-sikit lah tanda dia. Jadi kalau sekiranya si Sepok itu dapat kepala musuh masa itu, dia akan buat penandaan di sini. Ini adalah dipanggil Batu Segindai di kampung Libang lama kami inilah, peninggalan orang dulu. Bermakna dia yang mengangkat sendiri batu ini. Dia seorang saja mengangkat, perempuan, pahlawan di kampung kami dulu lah, bernama Sepok nama dia. Wah, Jauh dia ambil batu ini di atas bukit sana untuk dia buat tanda, untuk dia dapat kepala musuh mana satu, dia akan buat tanda di sini lah. Ada lagi tuan di bawah fokus ini, ada lagi lah dia punya lurali lah. Tapi bagaimanapun sudah terpadam lah. Ini fokus ini dimandangkan batu ini terbaring baru kami bangunkan, jadi terpadam lah dia punya tanda-tanda nih yang dia dapat kepala di kampung kami inilah. jadi satu garis itu satu kepala. Satu garis ini satu kepala. Jadi ini kira-kira berusia berapa tahun? Anggaran dia dalam ratus tahun lah. Saya punya nenek, saya punya bapak, kepada bapak saya pun mungkin belum tentu lagi apa dulu lah, tahun ratusan tahun lah daripada kami pun dengar cerita-cerita daripada turun temurun saja ini. Ada kawan dia situ lagi tapi sudah terbenam, jadi cuma satu aja lah kita ambil dia. Lembai-lembai. Baik. Mantap. Nah, kecil ini. Kita yang kecil besar kan. Kecil jalan, serem kan.
Ini adalah tengkorak bangkaan di kampung kami. Jadi pertama sekali kita ambil yang kepala inilah. Besar di kepala ini bukan kepala manusia. Mungkin kepala dinosaur, Bigfoot, apa kagiu, tapi saya tidak tahu kenapa orang dulu simpan di sini. Mungkin salah satu daripada musuh di kampung kami dulu inilah. Jadi kita ambil pula kepala nih yang manusia yang masih ada tanda lagi parang di kepala dia. Yang ini mungkin yang dipenggal kan? Dan dipanggal nih. Ini adalah Berlawan sama dulu. berlawan dulu sangat-sangat. Ini salah satu daripada tengkorak inilah yang dipahamkan. Ini adalah kena parang, dia adalah kena parang nih. Nih. Jadi ada tanda dia kena parang, mungkin berperang kah ini parang nih. Ini kena parang nih. Ditatak nih. Jadi ini adalah kepala musuh-musuh di kampung kami dulu lah. Sudah dikumpul di satu. Dia ada 2 pondok ini. Ini kecil, ada lagi satu pondok yang besar, tapi jauh tempat itu menakan hujan, jadi kita sampai sini aja lah untuk hari ini. Diharapkan jawatan kuasa ini dapat menjaga lah kan? Kami akan Ini satu khazanah ya, sejarah. ya khazanah di kampung kami inilah. Jadi kami akan jaga lah nih tengkorak peninggalan dulu inilah. Masa musim sangat kurang tua-tua kata panggil dulu. Jadi kawan-kawan yang belum pernah datang sini jangan kasih lama. Ya. Datanglah di sini untuk berjumpa dengan Tuan Abidin Ya. dan Tuan Syafi dan Tuan Syukri. Ya. untuk Belajar tentang sejarah kampung ini Ya. dan juga mengalami awesome nature yang ada di Yes. sini. Tuan, fokus Tuan. Ini kena parang nih Tuan. Kalau orang tidak percaya ini mati kena bunuh kan, ini kena parang ini. Ini tajam kan dia. Nampak sudah ini, dipotong nih. Jadi memang dulu orang dia tahu zaman bila ini ada parang-parang sangat gila di tempat-tempat kita ini lah. Perbelahan di antara puak. Puak, perbelahan adalah puak. Bukan dia kaum tapi puak nih. Saya rasa siapa yang kuat dulu dia lah yang ini kan. Jadi kita tak tahu ah. Jadi saya simpan dulu nih. Jangan kami cuma melawat nih saja. Jangan ambil hati. Kami datang melawat nih saja ini. Janganlah ambil hati ya. Apakah usaha-usaha komuniti di sini untuk menjaga ataupun menjaga khazanah yang ada di sini? Oke, ini adalah pondok tengkorak yang pertama inilah. Ada lagi yang kedua, tapi dipahamkan masa saya dulu pergi tinggu ini banyak ini. Jadi mungkin banyak yang hilang, mungkin kita tidak tahu lah. Sama ada daripada segi perubatan kan diorang ambil. Saya tidak tahu lah, tapi banyak yang hilang ini. Jadi komitmen kami untuk menjaga barang ini kami akan jaga dengan sepenuh hati lah. Daripada sebarang pencerobohan terhadap khazanah peninggalan orang dulu di kampung kami inilah. Jadi dia boleh dijadikan sebagai satu produk pelancongan Ya, dia akan dia boleh dijadikan sebagai produk pelancongan di kampung kami inilah, salah satu daripada produk pelancongan di kampung kami. di kampung Libang Ulu. Kampung Libang Ulu. Jadi itu dia. Jadi kawan-kawan, jika anda terdengar tersasul ataupun terdengar ada semenanjung sedikit, ya, Tuan Abidin ini lama di semenanjung lah. Jadi dia bukan orang semenanjung original Sebahan, tapi lama di semenanjung berkhidmat sebagai askar tentera menjaga keselamatan negara. Yes. Jadi bersih dusun. Dusun guys, tempat ke dusun. Confirm dusun, Kadang-kadang tersasul di bahasa di apa kan dia. Ini adalah batu rangkaya. Orang kata orang dulu panggil batu rangkaya. Jadi sampai sekarang nama dia pun batu rangkaya juga. Cerita ini batu ini perempuan. Ini adalah titik dia, susu dia, nenek dia. Ini anak dia. Jadi mengikut cerita dulu, batu ini berada di sungai yang kita limpas tadi itu. Jadi apa-apa yang hanyut di sungai itu, dia akan sangkut di batu inilah. Jadi orang kampung pun heran kenapa dia sangkut, kecuali manusia aja lah. Dia tidak sangkut kalau binatang lembu kah, kerbau kah, apa-apa jenis binatang pun yang hanyut daripada sungai yang kami limpas tadi itu akan hanyut di batu ini. Jadi itu orang
menggunakan itulah orang angkat batu ini ke sini. Jadi dulu batu ini kami puja, orang puja. Jadi sebelum kami ada agama, batu inilah yang kami harapkan untuk menjaga keselamatan di kampung kami inilah. Daripada segi kesejahteraan kami, kesehatan kami, apa-apa batu inilah yang kami harapkan sebelum kami ada agama dulu. Jadi ini batu perempuan, dia ada khusus dengan cucu dia ini anak-anak dia inilah. Jadi kami batu rangkaian. Macam ada anu kan muka kan. Jadi inilah batu yang kami harapkan dulu untuk menjaga keselamatan di kampung kami inilah sebelum kami beragama. Jadi kami dulu 5 tahun mengikut cerita orang dulu disambahkan dengan seekor disembelih dengan seekor babi lah. Saya sempat lagi lah meninggal masa 60-an dulu. Orang tua kita menyembelih seekor babi untuk dibagi makan batu inilah. Ini mungkin sudah ratusan tahun juga. Ini ratusan tahun. Oh, oke. Peninggalan di kampung Libang lama ini. Wah, sangat hebat ah. Jadi kawan-kawan, jangan kasih lama, datanglah bertandang ke sini untuk mempelajari sejarah yang tersembunyi di tempat ini, di Libang Ulu ini. Dan Gundahing Azudin di sana. Ya, dia macam balik-balik pegang tu sana. Ya, jadi sangat menarik ya, Tepinai. Azudin. Ya, macam-macam ini menarik lah. Sangat menarik ini lah untuk salah satu dari tarikat pelancongan di kampung. Jadi saya percaya Hasanah ini juga dijaga oleh jawatan kuasa pelancongan. Dia akan bertahan ke sana di kampung kami ini.